саҳар аз хоб хестан мушкил. саволи оддия не ҷиддӣ пурсидам. хай вобаста барои чӣ хестан? ягон кас тақ кард идинам бора гуфт ман намедонам чӣ хе мешавад. ман албатта рӯзои кория дар назар дорам. рӯзои корӣ не маҷбурӣ мехезӣ. бармегардем ба савол. мушкил ё осон? ҳардуш. шанбе якшанбе тамрин ҳаст? якшанбе вай аст паход. паход? паход ходдог дута пиццача. яъне мо давҷа намехӯрем. давҷа мо кам медонед фақат чӣ мехӯрем? гӯшт бирён. вай ягон мақсад фоида дорад барои машқ барои тамрин? паходо мо ягон рӯз гӯем ки як рӯзи панҷшанбе мо гӯем отдих дорем. тамом отдихам ки аввал бассейн мерем. зиндагӣ одами оддӣ беҳтар. дар як ҳафта як бор бассейн як бор паход. шумо аниқ варзишгарӣ? ҳар рӯз ду маротиба тамрин мекунем. саҳар бегонем. хай чиз ҷиддитар. дар як ҳафта як бор паход рафтан асабот ором кардан чизам дар корек. модартон шуморо хоб мехезонанд ё ки худтон мехезонанд? худат мехезӣ бахшиш. будильник мехезонам. будильник мехезонад. яъне ҷонишини вай. так чӣ гуфтан мехостум? мисол вақте ки модар мехезонад хоб намега ина бачаи варзишгарам, ина духтари варзишгарам, ина бой хоб мекунад то соати 9-10 ба мара ё хеле гапо намешавад. не мо бачама бигем соати 9 мехезонам, соати 8 мехезонам, агар соат 9 гузашт бихай хоб. ранги системаи гол қабулкунии фифа вақте гол дар дақиқаи 21 сонияи 1 да мешавад меган дақиқаи 22 да гол шуд меган ку. завтрак наҳори худат тайёр мекунем? наҳори завтрака худат тайёр мекунем? наҳори завтрака худат тайёр мекунем? ҳамин соли 2024 дар тоҷикистон набудем. соли 2024 дигар солошо худмон тайёр мекардем. чӣ тайёр мекардем? отала? не отала не хеле. орд бирён. тухм мехӯрем мо. бо тухм, сашка. бо ягон сир. анхал чизо мехӯрем ки мо баъди завтрак 1 соат пасш тамрин дорем. камакак мехӯрем. бисёр мехӯрем. ахир кадом ҳастан вақтое ки нормал намехӯрем? не баъд аз зал тамрин кардан намешавад. ҷигона машқотона дестам барои чӣ вақте ҳами заданда хеле овоз мебурем? барои дихания. барои дихания? сабук мешавад. ман баъзе диханиёро фаҳмидам мария шарафова дар теннис хеле дода мезад мақсад барои чӣ бошад? просто ҳозир камакак аввал диханиеро бурорен аҳамият метиҳи ки диханиятон ки баҳтар мешавад. як эксперимент мекунем рӯзи. вақти бефарагӣ намебурад. вақти монда мешавад. боз бефара нестӣ? дам гирифтам камтар. хай бия як эксперимент кани як чанд та зан просто дихания бурор. бовар дорам ки саломатида зарар намешавад. барои чӣ ҳамин зал мерем? мисол ягон зали дигар несте ки шароитиш беҳтар боша? ягон зала медонем ки зала шароитиш хубтар бошаву якти иҷа мебурем? зало бисёр шароитиш наст. не ки мора инҷа ба тренерамон аст. мисол аиҷа бисёр чемпионо биромадагӣ аст. мо ҳозир аи зал ду кас рохати бозии олимпӣ дорем. садакаи баҳодуру худат беҳтарин. дар ин зал чӣ қадар чемпионҳо ман шахсон боксчиёне ки бисёр дастовардо ман дар мусобиқаҳои дохилӣ беруна дорам. мавриди миҷгона чӣ гуфта метавонед? миҷгона қатори ҳамон чемпион шуда буд. характери миҷгона мо ба забони спортивный мегӯянд, забон қати боец мегӯянд. худаш духтарам бошад, но бойцовский характер дорад. дар мусобиқа дар
машқҳои дастаҷамӣ дар вақте ки залда кор мекунем ҳама вақт ягон чиз натарсида техникаро ёд гирифта тактикаро ёд гирифта пешрафта истодааст. ва як чиз дигар пурсида мехостам. Ман аз Миҷгона чӣ интизориёт дорем дар бозиҳои олимпӣ? 100% шумо медонед ки саперникош киянд? Тақрибан гуфта метавонед ки киям зада метавонад, ки кати мушкил мешавад? ҳар як мураббӣ, ҳар як варзишгар 4 сол пас бозиҳои олимпӣ мешавад. ҳамон ҳар як кас фикр дорад, натиҷа нишон додан. Якум то сеюмҷо байраги ҳар як давлата нишон додан. Барои ҳамин мо ҳозир тайёр дида истодем. Барои бо як бор нишон додан мана 12 сол гузашт, баъди мавзӯъ начорӣ ягон кас оле нишон додагӣ набуд. ҳозир аз бо тайёр дида истодем барои ҳамин, барои ҷоиза шудан. ҳар як кас мехоҳад чемпион шудан. но призёрам, финалистам дар бозиҳои олимпӣ айтлоям қимат агар нишон диҳанд. роҳхати олимпиада, ман дар бораи олимпиада гап мезанем. Роҳхати олимпиро соҳиб шудан мушкилае? Мисол фикр мекардӣ ки баъди 1 сол олимпиада мерам Парижда? мисол ҳамун варзишгар ва ҳамун варзишгара мефаҳмад чӣ қадр қиндӣ ай ҳама гӯем ки ҳамин азоби варзишгар и барои ҳамин роҳхати олимпиада. Агар қин намешид як ҳафта дар тамрин мекардӣ мегирифт. Мисол чемпионати мир азия ҳар сол ай, ҳар сол азия ҳар сол ай мир 2 сол пас ай. чемпионати барои чи 4 солда як бор мешавад. Агар ҳамин ҳар сол мешид ранги азия мумкин осон мешид. Лекин 4 солда ки як бор мешавад, бо дар 4 сол 22 нафар меғалтад дар як вес. ҳар як роҳхат мусобиқаи роҳхат мешавад 3 бор мешавад. барои он қиндӣ шамо кам варзишгар тамрин мекунад, кам 3 тада бояд бигираш. 3 тада натониш тамом 4 соли дигараш рад мекунад. аку одаме намефаҳмид дар фаҳмон ту кадом имконият ширкатӣ гирифтӣ? Мисол мо азиатские игр дар якум этап ширкат гирифтем. ина 2 этапи дигада мо худо ба шукр ки бисёр машқ рафтем, мусобиқа, мисол зуборо рафтем, мусобиқа рафтем. Бурд кардем. мисол дигаро одамо ҳастанд ки на дуюм этапда гирифтан, ака этапи сеюмаш як моҳ ба олимпиада монданай. Як моҳ монданай. Чӣ фикр доред дар олимпиада мебаред? хай меҳнат кардастем. 8 зуборо мо сар мешавам. як 3 моҳ то олимпиадара зиёдтарак 4 моҳ мондагӣ ай. Дар 4 моҳ фақат машқҳои дастаҷамӣ, мусобиқа. ай мо ҳаракат, ай худованд баракат. Мо ҳаракат мекунем. муваффақият барои ту чӣ ай? барои ман якум муваффақият саломатии падар модарам ай. дуюм роҳхати бозиҳои олимпия гирифтам. самое главное ки дар олимпиада медал гирам. биринҷӣ мешава, нақра мешава, тилло мешава? фарқ нест. барои вай медал гирифтан худаш як ки обрӯи баланде. якум, дуюм, сеюм. самое главное то полуфиналара расид. хонандагиотон аз солҳои аввал вақте ки Миҷгонара бокс бурден пушаймон наштанд? ман чӣ гап буд ам вақто? не аввал зиддиятӣ буд ки хел духтарбачада камтар вай буд ку барои ки як чемпион шидан ба майдонои варзишӣ баромадан аввал буд камтарак. ҳозир не, ҳозир хеле пушаймонӣ нест. ҳама хурсанд, ҳама хушбахт. хай бисёр кӯшишҳои талоши бисёр кардагиай Миҷгона дар ин солҳои тӯлонӣ. рӯзое ки меомадам хел захм, ягон таги чашмаш сиёҳ, ягон дасташ дар мекунад. ин хеле рӯзо бисёр буд. чӣ кор мекардем?
اگه چیکار کردن فقط همین بیمارخانه میرفتن و بعد چند بسیارتر مادر زیقی میکرد و میکرد غمخوری میکرد که این به حد دختر از میگفتیم خیلی پگه شوهر میکند این خیلی با این زخما و با این ویا با پگه این مادر میشود و روزایی بودن که خیلی میجگانه میگفت اپا نمیخوام و مشق رفتن خواهش نیست مونده یا که بسترینی ندارم اگه حسابی که موندگیش میشد مونده همه مونده میشد هم این میجگانه در این مدت ها هم ورزش هم اکادمیا خوند اکادمیای وزارت کارهای داخلی خوند تمام کرد هم بالای اینقدر با کار میکند وزی اویده شهری دوشنبه در کادر شده کار میکند ای همی اول هم ورزش هم خوندن هم کوشش فقط به پیش رفتگی میجگانه موندگی میشود خسته میشه مونده میشه با اینقدر شهرها میرود اینقدر باید در محاربه ها اشتراک میکند میجگانه اکنون حاضر مثال بوکسچی موفق شد و از سال خودی بودن وقتایی که یکی می اومدن که یگون باره خودی میجگانه یگون کس دو طرفش گرفته یا که برعکس یگون کس گفتن که کتی خواهرم یک میزنی آخه حالتا بودن این حالت ها بودن وقتی که همه میگفت که ای خیلی دختر چی و خیلی جنگاور شدن و چمپیون شدن چی استریوتیپ من میخواستم که میجگانه یک بار در همین میدانی دلیلی با پسر بچه براید من براید همین میدان دلیلی خودشه نشان میده که زورشو به همه میرسد همین کارم شید همین رولی کم هست که هموطن جنگ شدن این هم بود بهترین یعنی وقتی اول در میجگانه را روزای اولی که بوکس بردن شما یکی همه آدمایی بودن که گفتن که نه روا بوکس کتی مشق کنه کی زید بود در خونه هیچ کس نه راست شه نه یکم کسی دیتی نداشت یگان کس نه نخواد مادرتون نگفته باشه که بچه هم میزنن شما چی گفتی نه مردم خیلی نگفتن نه مادر وای نکرده خیلی میشید که طرف خیش تبارو میگفتن که خیلی دختر چی در کار بسیارتر ایگه کارا بود اول خیش تبار میگفتن یعنی تقا ها خولا ها اما ها خیلی که وای میکردن که مقصد برای دختر چی در کار میورزش کرد در کمتر پیش این چند سالی پیشتر بود که دختر باید شوهر کنه دختر باید خونه شوهر رود ای خیلی دختر که چمپیون شود و ورزشگر شود این کمتر بود انا حاضر با بینید که در این زمانه بسیارتر شده است هر روز چمپیون و هر روز ورزشگر بسیار شده رفته است دیگه این پیشروی دولت 100% از خوردی میجگانه هم خیلی یک خولیگان دخترک بود خیلی که چون نقل کردن ای کدام آوازایی که ما میدونیم میجگانه ای خوردی شما را میزد نه که ما در اویله تربیه منم خیلی پدر و مادر تربیه کردن که خورد با کلانتر سر به سر نمیشود خیلی نیست یعنی همچون یک مقصد ما در نظر داریم یک ارکگی و نه ارکگی هم میکرد و من حسابی که با پای کلان هستم در همی اویله همش کلان مایم با بالای ما گپ گردونده یا دست برداشته یا با بالای دیگر خانواده نیستی خیلی اگه در بیرون ها همچون پسر بچه یگان روزی نبود که بیم خیلی وای نباشده هم میخواست که تن به تن یا جنگ کند یا نترس دختره تو حاضر نمیترسد تو چی اندازه در خانه گپگیر بود؟ مثلا میشد که با یگان کارایی که مثال انا این کارا کن خواهر جان یکی نه نمیکنم نه وقتی نه گفتنش ورزشگر خاراکتر داره نه ای خودش مایدر میگه خواهرچه دیگریم ده میگه بالای کلانتران نه گفتن ده نه خیلی عادتش نیست در سال خودی بدن مومنتو لحظه هایی که خیلی تنبیه دادین برای که کدام یک مرتبه گپتون نگرفت حسابی مکتب چی مسئله میشه چی مشکلی میشه خیلی مشکلی بود که مکتب ناز نمیدی مکتب ناز نمیدی نه که با هر حال همه معلماش و دیرکتور همه با حرمتش میکردن با خیلی وای بود هم مکتب رفتن و خوندن مکتب کم ترک حسابی که همه حسیات چه ورزش دادگی بود در حساب با مکتب تنبلیش بود درسش نمیکرد
درس نگده میکرد بسیار وقت نمیکرد نمیخواست вазифаи хонагӣ нест نه نمیخواست солҳои мактабида ҳатто пештарам гуфте ки мисол бачора мезадӣ абадан вақтое ки мисол ранги дигар духтаро мисол мешинанд ай кокл мерасанд ё ки ягон бора мекунанд ай сабаби ки машқ мекардам чун намедонам мисол о қадар қатъи вай духтаро ҷангам намекардам не бачаҳо ман дар назар дорам бачаҳо бачаҳо дух намекардан наздикии ман баъд ман коклам надоштам ман то якум курсӣ ман якта мебуфтам як кокули обшӣ ба фикри худат чӣ чизо кати қурбонӣ кардӣ ки то ин ки рохати олимпиро ба даст дорӣ бигзорам хеле як список бошанд хеле 14тага ки хоб хӯрок дигар дугоно ҳама қуртобхӣ рафтанд леки не духтаро ман намерам дар пеш спор дорум хеле чизо буданд ин чизи режим ҳамавақт ҳастай варзишгарда так туй марака ӯ ҷое ки аллакай ман мерам мақсад туй марака мисол туй марака ифтор хеле чизо намеша мисол мо мураббимона занг мезанем ки маълимҷо мо ами бегонӣ як хешамон туй дора ҳамҷа рафтан дар кор мегӯяд не зал ба шаве телефона мекушад далиши савол ҷавоб наметиҳад машқи зал кай тамом мешавад мо саҳар аз соати 10 то 11 нимай бегонӣ ай 5 то 7 ай 5 то 7 яке мебинӣ ки соати 8 дар ресторан сароянда хондаистай яке мебинӣ ки миҷгонаам будам рақс карда рафтаистай мақсад хеле ягон бор режимам вайрон кардагин мақсад чӣ хел буд мисол туй буд чӣ будам чӣ сабаби узрнок будавай мисол режима кай вайрон кардагем вақте ки мусобиқаҳо дуртарай ҳамон вақтада мисол ягон туй меша ягон маърака меша занг мезанем тренера мисол дурӯғ мегӯям ки маълимҷон имрӯз мазам камтар гирифта омада наметонам мегем баъд бегониш ягон туяй маърака мерем ягон 2 ҳафта история намемонем баҷа ай ширкату занг мезананд мегӯянд миҷгона бахшиш мо дагавор мо дига хибат 2 ҳафта история намемонем баъди 2 ҳафта баъд история мемонем як лаҳза 2 ҳафтаина тренировка намеомадед не мо як рӯзе ки тренировка намерафтем ҳамон историяро 2 ҳафта намемондем баъд ҳар рӯз мерафтем ба история ки мемондем баъд тренер мепурсид ки ин кай буд кими кай буд маълимҷони вақте ки рӯзи якшанбе буд мисол рӯзои оддихӣ ки зал нест ҳамон рӯза мегуфтем ки ҳамон рӯз буд маълимҷон фаҳмо як бор дигар ман мехоҳам ки ҳам хронологияро барқарор кунам туй да куҷо буд машқ да куҷо буд ё да кадом шаҳр буд хати ҳамин чизо шаб бугу мо вақте агар збор равем мисол ман чанд мусобиқаву чанд зборое буд ки дар дигар давлат будам апай худам мисол шавҳар биромадаги дар туи иштирок кардаги нестам ҷианом мисол шавҳар збор да куҷо мешуд мисол збори ай ҳама давлати наздикмон ӯзбекистоне но ай ҳаминҷо моро ҷавоб наметиҳанд ки мо мисол туй биёед ҳаракати кун удармада нишонти не да худам не мақсад чӣ хел ки тренермо нишон дод нишон мезанем бо амира исм мегарди исту нагашта усука дигарди намешавад сол тренер бо нишон дод шикам ё сар шикам машқи шикамам хай нишон ман спарринг мекардам хати ту хаяка вақти заданда бисёртар шумо мақсад машқ мекунед зарбара месанҷед озмоиш мекунед барои чӣ дар кора мисол якта искак нишон додед барои чӣ дар кора и ҳаракат ба фикри ту барои дар вақти муҳориба мебаравӣ мо дар инҷа барои чӣ сахт намезанем барое ки мо ҳамаёро ёд мегирем мисол точни удар мисол чӣ хел задан дар кора агар мо иро тез бизанем ё сахт занем точни удар ёд намегирем барои мо точни удар аввал оста отработка мекунем ира мо як бор не чанд муддат чанд вақт чанд машқ то вақти мусобиқаро мо ба наздики мусобиқа мо спарринг мешава волни боё мешава ҳамиёро баъд мо сахттар мезанем ман нигоҳ кунам мисол ина спаррингода мисол мешава ки ҳамон одаме ки ту машқ мекунӣ ягон қувваи бисёртарша сарф мекунӣ мисол хай мезанӣ мисол
این خیلی میشه بعد چی خیلی میکنین شما یا که اگه رشاد دارین که اینجا میزنیم اونجا نمیزنیم چی قاعده داره اسپارینگتون وقتی که سپارینگ میگن این قاعده بوکس همین رنگی مسابقه وریه سخت کار میکنین در اونجا یکم استا زدن این خیلی گپ نیست هم چخیل که در مسابقه کار میکنین سپارینگ هم خیلی کار میکنین بعد رقیبات چی میشه مثال من دخترکی که حاضر مشق کردم بود باید چند سال ایت افزا حق نظر و 5 کیلو برآمد میکنه در 5 کیلو چمپیون ریسپوبلیکا شدگه از سببی که وزنش کمتر از من سبکتر است ما با همراه او کار نمیکنیم یعنی وزنی تو باید باشه بله ما همراه پسران کار میکنیم برای که در تاجیکستان دختر نیست دختر کم است برای همون ما همراه پسران برآمد میکنیم مشق میکنیم و بیرون از تاجیکستان وقتی مشقای دسته جمعی میشه همراه دختران ما مشق میکنیم یکم مرور شدگی که من ایامی سولی کودکی تا حوز خیلی مشق کردن سپارینگ کردن یا که یعنی تمرین کردن خاطی بچه خدا نیودوب نبودگی یکم بود مثلا خیلی شهر میکردی خیلی دختری و هیچ خیلی باشه نباشه اگر که من وقتی که تالاری ورزشی بیام شرم کنم ای بچه‌ها خوبش در نبیام سستر است برای که وقتی که تالاری ورزشی اومدی خودت رو به مثل اون بچه‌ها چخیل که اون بچه‌ها مهنت میکنن باید ما هم خیلی مهنت کنیم یعنی یکم شرم گفتنی خیلی گپ نیست میشگونه لبه ماشین های کنید خانگاه دو معقوله مثلا نگن که تیزی بعد های میکنن شما خیلی دختر مثال حالت هم میبینیم در یخی حالت با سخت میکنیم خیلیش نه اخی پسته یعنی سخت نمیکنیم کدام حالت دا سخت های میکنی؟ حالت یک زال دا دیر کدیسته باشم یک اونجا دیر کدیسته باشم هم حالت کمتر سخت میکنم جنگ میکنن که سخت نکن کی بسیارتر جنگ میکنه؟ آچم اپا چی میگه؟ اپام او خیلی نمیفهمه که من سخت میکنم نه آچم بسیارتر قطعی من штраф ай тарафи кормандои бозрасии давлатии автомобили бисёр дорӣ? не умуман надорӣ? не ман қонунро риоя мекунам шаҳри бехатар дар ягон бор хеле скрини хушро омадагӣ нестае бо номерҳои ки ба номи миҷгона самад ва ба қайд гирифта шудаанд сета буд споридам шо сета штраф? кӯя нақл ки чӣ гап шуд? ҳарсаш светофоран чихе ранги сирх гузашти? ранги сирх гузаштаги ҷои кор дар шӯхӣ намекунанд ҷои кор дар шӯхӣ намекунанд ки миҷгонаи шумахер миҷгонаи алонсо не ки фаҳмид дар бораи штрафот вақте ки мошина алиш карданда номери мошина алиш карданда онҷа меброяку бояд штрафоро спори баъд номер алиш мекунӣ дар ҷои кор фаҳмид ягон кас не мо гап намезанем барои чӣ ин мерседес интихоб кардӣ ман ми хурдсолии мерседеса нағз медидам барои ҳамон ман фақат мехостам ки мерседес гирам але амрӯз шамшид худо ба шукр ягон бор мисол ягон духтаракеро дидӣ ки мисол омадан дидан салом кардан гуфтанд ки миҷгона ман ҳаёти шуморо дида илҳом мегирам ман баъди ҳамин боксҳои шуморо дидам баъди рақобатҳои шуморо дидам акн ман мехоҳам ки мисол ман боксёр шавам бале вақте ки мо баъди ҳар як мусобиқае мебиёем мусобиқа меем ҳамон духтаро бисёртар мешаванд баъди ҳар як мусобиқае ки мо мерем натиҷа бо баъде ки рохати бозиҳои олимпӣ гирифтум омадум аз тарафи раиси шаҳри душанбе хонаи истиқоматӣ ва аз тарафи пешвои миллат мукофотпулӣ ва аз тарафи федератсия мукофотпулӣ бениҳоят дастгирӣ хуб шид ҳамон шабу рӯз гӯем ки духтар бениҳоят бисёр шуд айни ҳол охирон мусобиқае ки ҷумҳуриявӣ аз намуди бокс баргузор гардид бисёр духтар буд ҳар як кадоми онҳо бо ҳамин сабаби ки мисол миҷгонаро дастгирӣ кард миҷгонаро хона додан мо ҳам мехоҳем ки оянда хона гирем беҳтарин яъне гуфтам мумкинае ки миҷгона бокси занона ё бокса миёни бонувон хуб паҳн кардиста ё бале агар ки худо кунад бо дар олимпиада ҷо гирем мисол чихеле ки баъд аз мавзунат чорӣ ва духтар бисёр шуд як муддате ҳам бошад духтар бениҳоят бисёр шуд ҳаминам ман боварӣ дорам ки баъд аз бозиҳои олимпӣ ки ман ба натиҷа биём духтар бениҳоят зиёд мешавад саломат бош миҷгона ака дар бораи мухлисот суҳбат кардем ака як чиз дигаро ман пурсидан мехостам шахсе ки тира бад мебинад ё миёни ҳамон мухлисо
бадбин ё ин ки забони англискат хейтер меган. Ту хейтер дорӣ ба фикри худат? این بدگی در ورزش ای همه چیزی مهمه. اما مثال ما خودم حس میکنم که همه آدما کیان چیان، من همه آنها رو حس میکنم، میفهمم. نه که من چه گویم آنها رو با اگه بیانی ایزا نمیتونم. گویا که و یا من در دوستم گفتم من قدشون میخندم. چه حالتو در روبرو شدگی قدی خیلی رو؟ حالتهای شدگی که مثال در مسابقه وقتی که مغلوب شدگیم دیدگیم که چه و یا خرسان شدگیم که من مغلوب شدگیم. و یا مثال مخلص ها هستند و یا بسیارتر با چی کار مشغول میشن؟ یعنی کمی درباره همون خاراکتریستیکای هوای گپ زن یا که یک معلوماتی گیم ای دوری هم باشه در بارشون گپ زن. از مخلصان هم میدونم که کدامش مثال با من خیلی بخیلی دارن یا کدامش نه که من ای ورزشگرا میدونم. مثال همین کار بسیارتر در بین ورزشگرا هسته، برای که این ورزشگر وقتی که یک نتیجه خوب نشان میتید و دیگراش در نمیفرانده. مثال یکم مسابقه میرم که نتیجه خوب نشان میتیم، نه که بسیار غمگین میشوند. خیلی کم میبینیم مثال دوستای من دبر من کم آدمایی را میبینیم که ای تگ دل خرسان شدگی مرا تبریک کردستن. بسیارتر میبینیم آدمایی را که زیق میشوند. یگان دوگانه حقی نستایشی داری؟ مقصد که اگر وای فایرود کنه تو توچ نمیری مقصد پیشی وای ناشی در کار رفتن. مثال ما ای همین سالی مثال هست پروستا دوگانه میگن که پروستا هست. مثال بسیار میبینیشون سلام علیک خیلی حرمت میکنن. مثال دوستی حقیقی که بگو که خیلی باشه اولش مادر تای دوستی حقیقی ای مادر ای فرزند پدر مادر ده یکم کس نمیتونه شده ابدا ها دتای یگان شما کم اکا بسیار ترک نداره خیلی 001 مثال یتش گیم که تاجیکه یتش ازبکه هر سیمون بکسیاریم هر سیمون تمرین میکنیم یک وزن دهین نه دو تایی که یتش ازبک یتش تاجیک مثال رو افزاق نظر و بابو قلوه سبینه هر سیمون که همی سخت دگونه هستیم هر دیوایو در یک ویسن هر دشون مثال مسابقه برآمد کردگن ساعت کلی نکنیم مثال یا مسابقه دقیقی یک کس برآمد کرده بعدی که بای دادی کم تره همون یک میگه که من همی در بای دادم همی یک کم تره خیلی بدبینیش میبینی که دیگه دولت دیگه هر دشید که یا جمعه شنن نمیگه هر دی همون سپیه میکن میگه هر چپا خوارن برای همون ما همی 3 نفر همی دوست یقین میگه که تاجیک نیست ازبکه مثال در چی پلاژنی من باشم یاردم میکنه او باشم من یاردم میکنه. بین تو روحافزا و سبینه با فکری تو ای همه خوش رو کدوم میتونیم؟ ما پرسیدم به مقصد ما شتای میجگونا رو خوردگیم من نومیر نمیپرسم مقصد هر کس خود چه میگه هر کس خود میگه این ما درباره دوستای جونی گفتیم خیلی دوگانه بودن که مقصد خیلی خیانت میکردن دروغ میگفتن نیپرف بودن و گفتی بچه کوچه داشتم دوگانه گیم که ناحق بودن میتونی لوچی سلوچی فهمون خیلی بسیار در همین مثال بین همین دوستا بسیار همین یک چیز هسته اگر همین صد حرمتش کنی همین آدمی که بگه که همین بکنه عقیبت گپ زنه میکنه اگر همین صد خطا براش بکشی چی کاری کنی میکنه مثال واقعی که مثال در اینجا شدگی یک کسی گپ میزنی مثال اگه دوگانه بشنم به غیبت نمیشوه به غیبت نمیشوه سیکرتی اساسی نمیشوه دوگانه برامده میشنی مثال همون کسی میگه که همون خیلی آدم خیلی نمیفره او هم میگه که ها نمیفره خیلی لیکن پگه میبینی که آدمی را که غیبت کرده اون آدم خطر بعد نگاه میکنه قطعی گپ نمیزنه مثال چی بعد میفهمی که ای گپ گرفته رفته دوای گفت مقصد گناهی همون دوگانه به قول نیپرف در همون بود که سخن گرفته جای دیگر بود همون کار همون چیزی بزرگ در چی بین پسرها چی دخترها همه مثال
მეხეზი აგონ სიკრეტა აგონ ჩსა მეგინე კი მე ფამ კი ჰამო уже фамида ამ სიკრეტი ტრა კი მეგე მა ჰიჩკას და նա მეგում ტრა ბო არ ქადეს ამ ხალი ქორა ты хаёл мекунӣ ки сторис кардӣ ки дар асл таргет кард вақте ки дигар кас да гуфт ваём хафа шудан чӣ хел шуд баъд мақсадам қисса чӣ хел тамом шуд баъд хай мисол агар ки агон одами мисол важне боша хай мегӯ ки ма инаму нагуфтам мисол ихе гуфтам мисол ма дига хефам мондам тра дига хефам шуморо ай контекст бирида овардан матна мисол мега мисол ма ки биё доказат ка мегӯ нек намекна одами ки мисол ай ти гапа гириф рафт да огуф вай намекна ки нагоре намекна мега мера ора мега ки ма тра илтимос я гап мегум нек мижгона нафама барои ки ма да гуфтай медона ки то қа ма да гуфтай илтимос нафама у мега майли но по-любому дилиш тоқат намегира кумият мара нам хеле гап гуфти ту уже мефаҳми ки ки да гуфтай мақсад вай луқмачинӣ накарда просто дилиш слабия мешавад хеле ама дихта дилиш слабия ама дихта дилиш слабия тамом рӯҳафзо ақназарова дихтари беҳад хушрӯи шахси хубай сабина даку вообще гап нест ваям зурай ма барои чӣ хел гуфтистам ма бирам барое ки худат гуфтӣ ки ҳама духтара дилиш слабия ма мерам озам сиёмка чӣ гап шидага ма мерам охи модарам да дигоном да накол мекунам ки ман мисол рафтам ам хеле гап чаб ами чӣ ҳиссиётае ҳам рӯзадор будан ҳам шиками гӯшнакатӣ машқ кардану тайёрӣ дидан барои бозии олимпӣ мо камтар вақт дорем то бозии олимпира барои ҳамон мо дар рамазон рӯза гирифтем дар як рӯз як бор машқ кардем ин аяд ҷиҳат ба мо хеле хуб аст барои чӣ барое ки дар як рӯз як бор машқ тамрин кардан ҳам бо қуввате ки зиёдтар мешавад мисол мо ҳар рӯз дубори машқ мекардем саҳар бега машқ мекардем мо як моҳ мешавад ки дар як рӯз як бор машқ карда истодем танҳо бегоҳӣ пеш аз ифтор барои ҳамон ин ба мо як ҷоем ки боз хеле қуввати нағз мешавад баъд аз рамазон баъд мо бисёртар ҳамон қуввате ки як моҳи рамазон ҷамъ шид мо метавонем ки даст муддати то бозии олимпӣ сарф шид кӯдакӣ дар рӯзахӯрӣ афофӣ мегуфтанд ман мисол вақте ки кӯдак будам намефаҳмам ягон мусобиқа ки мешид рӯза намегирифтам ҳамон фикри мусобиқаро мекардам баъд ҳама рӯза доранд ман рӯзахӯр ба мефтам рӯзахӯр забон такрир агар рӯзаат мешкана хеле гапҳо буданд вай чӣ хеле ки мебинем ҳама қоидаро риоя мекунӣ мисол шояд саволо пурсидан нодуруст боша мисол шахсе ки хеле гуфтан мумкин аст шахсе ки ягон бор пива нӯшидагӣ боша ба як хатогӣ нафаҳмида ё ки ягон сигарет боша ягон як чизе ки яъне ба саломатии инсон зарар дорад ҳамхеша истеъмол кардагӣ не ман мисол ҳамон шахсое ки мисол ҳамин чизоро бо истеъмол кардагӣ боша ҳатто онҳо мисол ягон ҷода намешинам намехезам барое ки ай хурдсоли модарам яд чӣ мегуфт мегуфт бо моҳ шини моҳ шавӣ бо дек шини сиёҳ шавӣ барои ҳамон фақат мегӯянд ки мисол духтара дугонаш барои бад мебарад писара ҷураш фаҳмам вақте ки рӯза мегирифтӣ ягон суоле будам мисол пропускат мекардӣ мисол чандин мусобиқаҳои мисол чемпионати ҷаҳон азия дар вақте омадаге ки рамазон аст моҳи рамазон ҳамон вақт омадаге фаҳмам барои вазн нагирифтан мисол чӣ хӯрок истеъмол мекунӣ барои вазн нагирифтан мисол мо пеш аз мусобиқаҳо 10 рӯз 15 рӯз мондан аллакай мо режим мекунем ҳамон хӯрдани худамонро мисол чизои рӯғаниро хамириро иро камтар мекунем ҳамон чизои да мисол режим мекунем чизои да мешинем ки обпаз аст бисёртар мисол об хати мурғи обҷӯшон бринҷ тухм чи тухм тухми обпаз мо мехӯрем барое ки агар мисол яхе одамое аст ки бениҳоят вазн бисёр мисол ганият мекунад як тухми обпаз метавонад ки як рӯза мо 2 маротибае ки тамрин мекунад қувватият спортсмен чӣ қадар парҳез варзиши имрӯзада муҳим аст гӯям саволи умумимон мисол чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем варзишгарони тоҷик мисол
мо тоҷико мехӯрем ҳама чӣ. Мисол дар дигар давлатҳо бемеояд ҳамин чизои руғанӣ, ҳамин чизоро кам мехӯрем. Барои чӣ мегӯянд ки чӣ ба дигар давлата спортсментош, чӣ ба дигар давлата спортсментош хароби дарозана тоҷико. Бузбалан сурпанда. сур. Аз ҳисоби ки ҳамин хӯрдани мо худаш ягон диета нест. Мо ҳама рӯза чизе ки хоҳем ҳамон чиза мехӯрем. Мисол фастфуда камтар мо мехӯрем. Фастфуд мисол мо ками бад мехӯрем. Газдор намехӯрем. Мисол ош, қурутоб, фатиршурбо, хеле авқатҳои миллӣ ира мо мехӯрем. Ягон диета намекунем. ҳамон вақте диета мекунем ки перед мусобиқа 15 рӯз монданда. Яъне ту гуфта метавонӣ ки рақибои ту ай ҳамун Ҷопон, ай ҳамун Фаронса, ай ҳамун Амрико вай доранд. Ҳамин рӯзои оддӣ мисол отпуск доранд, бозии олимпӣ нест, ягон бозии осиё нест, бозии аврупоӣ нест ва ё ҳатто ҳамун рӯзо дам хӯрокашон ҳамин вобаста ба реҷа, вобаста ба парҳезишон. Бале. Мисол мо дар ҳамин рейтинге ки аввал дар ҳамин рейтинг ҳамин сол ако ҷо шаҳидӣ шуд, айни ҳол дуюм ҷой дар рейтинг Тайпе ҳарифи ма буд. Ман 2 маротиба дар он мағлуб шудагиям. Ма паста яъне мусобиқода мисол ягон 7 сол шуд ки ман мусобиқода ҳамонро мебинам. Паста яъне ҳамон одам авқоташ дигарай. Мисол дар оне ки столови мисол ошхонае ки мерем мо ҳамонҷо дар таомхӯрӣ, аммо мебиёяд не ки ҳамон Авқотаки худакаш қати худакшай. Қати худаш аҷайни чизои худаш аст. Кам аюҷа ягон чиз гира кам мегира. Паста яъне ҳамон авқоти худаш қайд бегира. ҳамун ҷо да мешинем ки мисол Хитой файрод кардан шуморо Чин. ҳамун ҷо ошхонае ки ҳамҷо мешинем вобаста ба ҳамун диетаи шумо мутобиқ карагиай ё ки ҷо мери гӯшто мебинӣ ҳама чӣ ҳаст дар оҷо. Мисол оҷо ҳамаи чиз аст. Шведский стол мегӯям. Мисол ки чӣ мехӯра вобастаи одаме. Мисол дар бокс 90% спортсментош весагона 90%. Барои ҳамон то вақте ки ҳамон муҳорибаш тамом нашидан, ҳамин вақти мусобиқа сар мешавад, то рӯзи полфинал, финал салови одам камай. Меояд камай. А вақти полфинал, финал аллакай одам бисёр мешавад, дигар чизе хоҳад мехӯрад. Эва ина ош монам овардам. Баъда аллакай 80% мардум мумкин ки то финала нарасидагияна. Мебинӣ ки гӯшт вай дорӣ.